والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار، تجري من تحتهم الأنهار. وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم. Не заманда да бусурманланы уьстюндеги гьакъ кютмесе, Аллагьны алдында жаваплы болабыз барыбыз да. Абу Гьурайрат айта, разияллагьу ангьу, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан эшитдим дей: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت». رواه البخاري ومسلم. Пайхаммар айта туруп эшитдим дей, Абу Гьурайрат айта. Ким гиши Аллагьны да бир этип, Аллагьгъа инанаман деп айтагъан адам, муъмин адам, мен Аллагьгъа инанаман, Аллагьгъа герти этемен, Аллагьны бирлигин деп айтагъан адам, шо адам къыямат гюнге де инанагъан адам, мен оьлгенде Аллагьны алдында да туражакъман гьисап-суалгъа деп, шо оьзюню хоншусуна да яхшы болсун, ай, шону гьюрметин юрютсюн деп айтгъан. Биринчилей, хоншуну гьакъларын тюзлесин дей. Булай эки-уьч сёз булан айтгъан булан Пайхаммар кёп маънаны къуршай, къардашлар. Нече тюрлю, уьч тюрлю гьакъларын санагъан хоншуну. Эки тюрлю, эки гьакъы бар хоншуларынг бар, сен тюзлеме тарыкълы. Бир гьакъы булангъы хоншунг бар. Уьч гьакъы булангъы хоншу кимдир деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам. Сени хоншунг да сени бир эркъардашынг тура, узукъарынг тура, тухумунгдагъы адамынг тура. О тухумлукъ якъны да ону булан къурашдырма тарыкъсан дей. О бусурман адам ол, ону ислам, бусурман, о гьакъны да тюзлеме тарыкъсан дей. Бирдагъы сени хоншунгдагъы яшавлукъ этеген саялы хоншу гьакъны да тюзлеме тарыкъсан дей. Хоншулукъ да бар, дос-къардашны аралыгъы да бар, бусурман къардашлыгъы, ислам дининдеги адам табулмакълыгъы да бар. Сени хоншунгдагъы адам, сен шону унутма, нечик гьакълары бар сени уьстюнгде деп айта. Шо кюйде Аллагьгъа да, къыяматгъа да инанагъан адам дос-къардашны да къурашдырсын, къыйышдырсын дей, къардашлар. Рагьмусун уьзмесин оьзю болагъан. Чёп тархы затгъа хатири, кепи бузулуп, шулай сёйлемеген болуп, шулай да къалмасын дей. Гелеген зувап айлар, муна гьали эки жумадан оьлмей сав къалсакъ, кёп эки жума бар, дагъы артыкъ ёкъдур, Ражаб ай башлана. Ма биз башлажакъбыз Ражаб айдан, мунча саваплар бола, олай бола, булай бола. Аллагь рагьму эте, бу гече Миъражны гечеси. Пайхаммар алайгьиссаламны Аллагьу Таала къонакълыкъгъа чакъыргъан гече, дуллу дюньялардан айланып гелген гече, гече Аллагьу Таала бар затны билдирген, гёрсетген. Ма шунча халкъгъа Аллагьу Таала рагьму этежек, шулай тайпа адамлардан къайрылагъа, шоланы ичинде шу дос-къардашны арасында татывлукъну болдурмайгъанлар да бола, къардашлар. Аллагьу Таала башгъа именно Ражаб айда этме тарыкъ деп айтагъан зат тюгюл. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айтмагъан бизге бола, шу гюн этсегиз Аллагь къабул эте тавбаны, шу гюн этсегиз къабул этмей деп айтып. Ай, шо айны сыйлылыгъына, уллулугъуна гёре алимлер сёйлей, айтыла. Гече де, гюн де Аллагь я юхламайдыр, я хантав тюгюлдюр, бизге къарап тура. Аллагьу Таала бизге мюгьлетни берген. биз Аллагьу Таала бизге берген мюгьлетден биз пайдаланып, оьзюбюз нафсибиз сюйгенни этип юрюйбюз. Аллагь бизге рази тюгюлдюр, къардашлар, шолайлар бар буса. Бизин эсибизге гелмесин, бизин ишибиз, гюнюбюз де юрюй, бу якъдагъы бусурман къардашыбыз, бир дос къардаш, узукъарынг, эр къардашынг эки, муна айтып гетди Пайхаммар, гьадисин охудукъ, хоншулукъ уьч. Муна булай гьакълар бизин уьстюбюзде къала, къардашлар. Шуланы биз гьакъланы тюзлемеге бажармасакъ, этген ибадатыбызны татывун тапмагъа болмайбыз. Биревню мажлиси бола, биревню мавлети бола. Менден тийишли адамлар бола, шону тёр янын елеп олтурмагъа, атасы, атасыны агъасы, уллусу тухумда, о болмай, негер огъар юреги къара, тюк тарыкъ зат саялы. Нече мажлислер болгъан, оьзлер шу мажлисдегилер барлар биледир. Бары да халкъны да мени чакъырды бир мавлетге. Хоншулары да бар, бары да бар. Шонда биз сёйледик къыргъа чыкъгъан заманда. Валлагь, шунда биз шу мавлетни охумажакъбыз, шу оьзюню бизден де тийишли адамы гелип шунда олтурмаса. Рагьат тюгюл дагъы инсангъа. Негер шайтан шолай бизге этип къоя, салып къоя уьстюбюзге тюшюп. Ону да юрегин къатдыра, муну да юрегин къатдыра. Шо аз замангъа, шо 10 минутгъа, шо авучулгъанда, шо йылан кебин чечегенде йимик, ял болуп, гьали болгъунча неге сёйлемей турдукъ гьар биз деп, шолай гёзьяшлары чыгъып, юреги рагьат бола, къардашлар. Негер шайтанны иши, أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء. Иши не затдыр ону? Сизин арагъызгъа душманлыкъны, очлукъну, бирев-биревге орайып къарамакълыкъны сала. Иблисни мурады шудур. Къуран аят чы бу. أن يوقع بينكم. Сизин арагъызгъа салмакъдыр инсан, иблисни, шайтанны иши не зат? العداوة والبغضاء. Душманлыкъны да, ораймакълыкъны да, ачувланмакълыкъны да. Шо бирев-биревге ачувланмаса, душманлыкъ да тутмаса, не иш бар дагъы? Къой, къайырмас, мен гечип къояйым, Аллагь учун, оьзю айтып бажармай буса, мен айтайым деп айтмакъ, шу бусурман гишини ишидир, къардашлар. Не деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам? Биринчи сёзю недир? من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. Ким гиши Аллагьгъа инана буса дей, магъа инана буса дей, Аллагь айта. واليوم الآخر, къыямат гюнге де инана буса дей. Шундан уллу зат болурму дагъы? Къыямат гюн не затдыр? Тургъузулуп, тиргизилип, къабурлардан халкъ эретуруп, Аллагьны алдына гьисап, жазагъа, суалгъа эретурагъан гюнге де, мен Аллагьны алдына эретуражакъман деп айтып, шону да герти этеген адамны Аллагь башлап. Тюз гиши гечдирмесин, тюз тюгюл гиши гечдирсин деп айтгъан Аллагьны Пайхаммар алайгьиссалам айтып къойгъан буса, барыбыз да тюз болуп къалажакъ эдик инанмайын. Ону айтгъан чы Пайхаммар, тюз гиши гечдирмесин, тюз тюгюл гиши гечдирмеге борчлу. Оьзю тюз адам гечдирме гьажат ёкъ деп айтып, булайча айтмагъан чы, къардаш. Сен тюз бусанг да, сеники герти буса да, сен барып гечдирме бажарсанг, сагъа Аллагьу Таала женнетде эки къала бередир дей. Сен шолай ачувунг, эки къала женнетде. Тюз тюгюл гиши барып гечдирсе, шогъар да Аллагь бир къала бередир дей. Неге, шончакъы да Аллагьу Таала рагьму эте. Аллагьу Таала сюе шолай болгъанны дос-къардашны арасы, къардашлар. Оьзюню дос-къардашыны арасында туташдырсын дей. Гьажгъа барып гёребиз, зияратлагъа барып гёребиз. Я, неге бир машин булан бармадыгъыз? Ахтарып къарасанг, татывлу тюгюл. Гостиницаларда бола, дёртер, бешер, алтышар адам гирсин бир уьйге дей. Дос-къардаш, бирче турма тарыкълы адамлар, ят адам булан гире, муну булан гирмей. Яни булар неге булар бирче турмай? Олар татывлу ёкъ арасында. Я, къайда баргъансан? Сен чи Аллагьны алдына баргъанбыз чы биз. Бизин хаталарыбыздан да гечсин. Аллагьу Таала бизге рагьму да этсин. Гьёкюнюп, алдыбызгъа къарап, юреклерибизни сындырып, тавба этип тюгюлмю дагъы биз гьажгъа, Пайхаммар алайгьиссаламны зияратыны уьстюне барагъаныбыз? Не пайда, не савап болур дагъы бизге? Биз бусурман къардашыбыздан гечип бажармайгъан затны Аллагьдан гечдирип тилей, биз тилей турабыз чы. Я сен къардашынгдан сен гечип бажар, мен гечермен сенден деп айтмасмы Аллагь Таала? Аллагь Тааланы ишине, ону функциясына гирмек мурат тюгюл, гирмеге биревню гьакъы да ёкъ. Тек ёл юрюшге къарасанг, шулай англашылып къала. Бары затны оьзюбюзге тилейбиз, оьзюбюзден гечгенни де сюебиз, оьзюбюз гечип бажармайбыз, къардашлар. Болса дагъы да питне салабыз. О иблисни, шайтанны ишидир. Дагъы да ким гиши Аллагьгъа да инанамса, Пайхаммар айта алайгьиссалам, къыямат гюнге де инанамса дей, «فليقل خيرا», яхшы затны сёйлесин дей, «أو ليصمت», яда сёйлемейсен турсун дей. Яхшы затны сёйлеп бажармаймысан. Бизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, къардашлар, муна шу гьакъда сакъ болугъуз деп бизге билдире шу ишлени барысын да. Али асгьаба айта, радияллагьу ангьу, Аби Талибни уланы, Пайхаммар айтды дей, мен эшитдим дей. Къарагъыз, къардашлар, осал адам бармы шу адамлар? «من سره أن يمد له في عمره ويوسع له في رزقه ويدفع عنه ميتة السوء فليتق الله وليصل رحمه». رواه الإمام أحمد. Имам Али айта, радияллагьу ангьу, асгьаба Али, ким гиши дей, шо оьзюню Аллагьу Таала берекетли кюйде оьмюрюн узакъ этгенни де сюемсе деп айтды дей. Арив уланлары, яшлары, сюйген къатыны, агьлюсю де булан, арив аврумагъан кюйде, безмеген кюйде яшавдан, шулай бир шат кюйде, арив кюйде, баракатлы яшав, Аллагь оьзюгер баракатлы оьмюр де берип, оьмюрюне узакъ болгъанны сюемсе деп айтды дей. Оьзюню дюньядагъы ризкъысы эркин болуп, тарчыкълыкъны да гёрме сюймеймисе деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалам. Бир яман, тавбасыз, хапарсыз яман оьлюм бола. Шолай оьлюмден де оьлмеге сюймеймисе деп айта. Аллагьдан хантав кюйде дей. Шо адам Аллагьдан да къоркъсун, «وليصل رحمه», оьзюню рагьмусун да узатсын, къыркъмасын деп айтды дей, къардашлар. Оьзюню дос-къардашыны арасында татывлулукъну болдурмагъа къаст этсин шо адам дей. Шо оьзюню дос-къардашын, бусурман къардашыны арасында татывлукъну болдурагъан адамны Аллагь айта: «Мен шо адамгъа баракатлы оьмюр де берип, яшавун да узакъ этемен шо адамны», – дей. «Ризкъысын да эркин этемен», – дей. «Аллагьдан хантав яман оьлюмден де сакълайман мен шону», – дей. Аллагьны эсгере туруп, ораза тутгъан кюйде, намаз къылагъан кюйде, бир арив зикру мажлисде, бир арив ерде Аллагь ёлунда да жаны чыгъажакъ шо къулну дей, къардашлар. Ким адамны Аллагьдан да къоркъуп, шо туташдырмагъа дос-къардашына айланагъан гишиге дей. Буланы неге айта дагъы бизге, къардашлар? Шо къыйын иблисни, шайтанны тузагъындан абат алып оьтмеге, чыкъмагъа. Амма шулай чыкъма бажаргъан адамгъа муна шулай яхшылыкълар бар дей бизге Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Ибну Аббас айта, Расулуллагьны узукъары Абдуллагь: «مكتوب في التوراة», Тавратда да язылгъан шулай дей. «من أحب أن يزاد في عمره ويزاد في رزقه فليصل رحمه». Муна бу гьадисде де булай. Шо оьмюрю де баракатлы оьмюр болгъанны, арив баракатлы гьалал кюйде ризкъысы, яшаву да эркин болгъанны сюемсе, бирдагъы гьадисинде эсгерди дей. Шу да дос-къардашны арасын, бусурманланы арасын къурашдырсын, шолай яхшы турсун деп айтды дей. Бирдагъы гьадисинде айта Анас: «إن الصدقة وصلة الرحم يزيد الله بهما في العمر». Шулай Аллагь учун садагъа этеген адам болсун, оьзюню закат малындан чыгъарагъан адам болсун дей. Шулай дос-къардашны арасын туташдырагъан адамлар дей, Аллагьу Таала шуланы оьмюрлерин артдырадыр баракатлы кюйде. «ويدفع بهما ميتة السوء». Шо айтылып гетген кюйдеги хапарсыз, Аллагьдан хантав кюйдеги оьлюмден де оьлме къоймай, Аллагь сакълайдыр шону деп айтды дей. «ويدفع بهما المكروه والمحظور». Оьзю сюймейген затны яшавунда Аллагь ёлукъдурмайдыр шогъар деп айтды дей. Аллагь оьзю гьар бир затдан сакъланма тийишли затлардан Аллагь сакъланагъан кюйде этер шо къулну деп айтды дей, къардашлар. Шулай болмай, шулай боламса деп айтагъан, оьзю юреги иштагьы гелеген кюйде, оьзю муштарлы кюйде Аллагь ёлуна, гьалал ёлуна, Аллагь ёлун ачадыр шо къулгъа деп айтды дей, къардашлар. Нечакъы Аллагьны рагьмусун биз гесебиз иблисни айтгъанын этип, къардашлар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айта тура чы: сен сюймейген макругь, макаригьлени сен сюймейген, шоланы да Аллагь сагъа ёлукъмагъа болдурма къоймай дей, къардашлар. Ёлунгну ачып, арив, тап-таза арив, бир де сюрюнмеген кюйде сени Аллагь ёлуна Аллагь сагъа ёл ачадыр дей, къардашлар. Неге биз, эгер де Аллагь айтагъан кюйде, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадиси булан биз амалланма бажарсакъ, Аллагь бизге рагьму этедир. Айшат анабыз айта, разияллагьу ангьа: бу рагьмат болмакълыкъ, оьзюню достуна, къардашына, бусурман, рагьмулу болмакълыкъ деп айтды дей. متعلقة بالعرش. Ол аршгъа байлавлу кюйде тура деп айтды дей. Аллагьу Таала шолай сакълагъан шону дей. Аллагь рагьму этме къарап тура оьзюню къулларына. Дагъы تقول, айтма да айта дей: من وصلني وصله الله. Шо рагьмулукъ деп айтагъан зат аршгъа ябушуп турадыр. Ким мени булан рагьмулу болуп, оьзюню тухумуну арасында, бусурман араланы арасында, хоншу, дос-къардашны арасында шу мени яйса деп айта дей, рагьму деп айтагъан амал макъталынгъан. Шо Аллагь оьзю бусурман къардашлар, дос-къардашны арасын къурашдырмагъа шону булан связин уьзмей тургъан чакъы, Аллагь булан байлавда турадыр шу къул деп айтды дей. ومن قطعني, амма ким гиши мени рагьмум, рагьму оьзю айта, амма мени уьзсе оьзюню хоншусуна, дос-къардашына, бусурман къардашына деп айтды дей, قطعه الله, Аллагь да уьзедир оьзюнден о адамны деп айтды дей, къардашлар. Аллагь арт бередир шо къулгъа деп айтды дей. Аллагь арт берсе нечик бола? Аллагь сакъласын, я Аллагь. Аллагь рагьму этмесе нечик бола? Бары да пайхаммарлар, бары да асгьаблар, уллу валилер, Аллагьгъа ювукъ мукъаррабинлер, бары да Аллагьу Тааланы, Аллагь, сен рагьму этмей къойсанг нечик бола бизге деп, гече йылай, гюндюз ораза тутуп гелген чи булар, къардашлар. Бири де оьзюню этген ибадатына таянмагъан. Биз не болайыкъ, биз чи не болайыкъ? Аллагь айта деп айта Абдурагьман бин Авф разияллагьу ангьу: мен Пайхаммар алайгьиссаламны эшитдим дей. Пайхаммар айтды дей: قال الله عز وجل. Аллагь айта деп айтды Пайхаммар дей: أنا الله وأنا الرحمن خلقت الرحم. Мен Аллагьман, мен Рагьманман деп айта Аллагь деп айтды дей. Мен рагьмуну да яратгъанман деп айта Аллагь дей. Рагьму не затдыр? Юрегин къатгъан таш юрекни йибитип, бираз юмшатмакъ, енгил этмек, ачувлу бетин тайдырып, иржайып къарамакъ бусурман къардашына. Муна рагьмулу болмакъ. Шолай рагьмулу деп айтагъан шо атны, шо рагьмулугъу, мени атымны къойгъанман шогъар, мен ат бергенмен деп айта дей Аллагьу Таала. Ар-Рагьман, Ар-Рагьим, Аллагьны аты чы бу.